Iyi ni radiyo ijwi ry'Amerika ivugira i Washington DC mu kirundi n'ikinyarwanda. Nshuti zacu bwakeye neza, ni Thomas Kamyirinda ubasuhuza. Mbanje kubifuriza wa gatandatu muhire kuri mwese banywanyi bacu. Tugiye guhera ku makuru arakurikirwa n'ikiganiro Iwanyu mu ntara, nyuma yacyo turabagezaho ikiganiro cy'umuziki. Ikaze kuri radiyo yanyu ijwi ry'Amerika. Amakuru tuyahere mu Rwanda. Indwara y'iseru yarateye muri gereza nkuru ya Nyarugenge iri imageragere mu mujyi wa Kigali. Umunyamakuru Eric Bagiruwubusa yaduteguriye inkuru irambuye. Amakuru y'iyi ndwara y'iseru muri gereza nkuru ya Nyarugenge iri imageragere mu nkengero z'umujyi wa Kigali, ijwi ry'Amerika yamenya bwa mbere yakuye ku rukiko rukuru rufite icyicaro Nyamirambo mu karere ka Nyarugenge. Mu bwanditsi bw'urukiko rukuru batubwiye ko imanza zose zagombaga kuburanishwa ababuranyi bafungiye imageragere zahawe andi matariki, nabwo by'agateganyo igihe cyose iseru iri muri iyo gereza izaba yarandutse mu gihe kitazwi. Ubwanditsi bw'urukiko rukuru bukavuga ko bugiye kuburanisha abandi bafungwa mu magereza iseru itaragaragaramo. Mu bagombaga kuburana kuri uyu wa gatanu baturutse imageragere, ku isonga hari bwana Denis Kazungu ugeze ku rwego rw'ubujurire. Kazungu wakatiwe gufunga ubuzima bwe bwose, nyuma akaza kujurira icyemezo cy'urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge arega uruhuri rw'ibyaha bigera ku 10 birimo ibyo kwica abantu biganjemo abakobwa, yarangiza akabataba mu cyobo cyari mu nzu yabagamo mu Busanza ku Kicukiro. Umunyamategeko umwunganira Faustin Murangwa yabwiye ijwi ry'Amerika ko kimwe na bagenzi be bafunganywe, urubanza rwa Kazungu rwimuriwe mu kwezi kwa gatandatu uyu mwaka kubera indwara y'iseru yibasiye gereza ibafunze. Tuvugana na Madamu Therese Kubwimana, umuvugizi w'urwego rw'imfungwa n'abagororwa mu Rwanda, yaduhamirije amakuru y'uko gereza nkuru ya Nyarugenge yibasiwe n'iseru kandi ko abaganga bamaze ibyumweru bigera muri 2 bahanganye nayo. Abantu ntabwo bavuga ngo barwaye abantu bangana iki, kuko ibyari no gukumira, ariko abagaragaza ibimenyetso, kurwara no kugaragaza ibimenyetso, sindi umuganga ariko ntekereza ko ari ibintu bitandukanye. Abagaragaza ibimenyetso nibo bari muri isolation kurusha abandi. Ubwo baragira kuri bangahe? Ntabwo imibare nyifite nonaha. Mwaba mwarabashije kumenya uko ikinjiye muri gereza ya Mageragere i Nyarugenge? Ni amabanga y'ikigo gishinzwe ubuvuzi, ntabwo njye nyafite nonaha, ariko ibyo ari byo byose RBC nk'ikigo kibakurikirana kirabizi. Umuvugizi w'urwego rw'imfungwa n'abagororwa mu Rwanda akemeza ko nyuma y'aho iyi ndwara y'iseru igaragariye muri gereza nkuru ya Nyarugenge hari ingamba zahise zifatwa. Iya mbere niyo kubabuza guhura n'abandi baturage kugira ngo batabanduza. Iyindi niyo kubakingira, nizo nizazo zihawe imbaraga cyane, noneho akiyongeraho izisanzwe z'isuku, kongera ukaza ingamba z'isuku. Abafungwa n'abagororwa bose barakingiwe? Yego, ngo barangiza gukingirwa ariko igikorwa kiracyakomeza. Ibikorwa byo gusura bihagaze bite rero ku bafitemo ababo? Ntabwo turi gusurisha, nitumara kubona turangije gukingira izo ngamba zimaze gushyira mu bikorwa tuzamenyesha abanyarwanda ko bemerewe gusura, ariko ntabwo turi gusurisha. Kuva mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu, ijwi ry'Amerika yashatse ubuyobozi bwa Minisiteri y'Ubuzima mu Rwanda ntibyadukundira. Bwana Jean Bosco Ntirenganya uvugiriye minisiteri yatubwiye ko nta raporo arahabwa ikubiyeho amakuru kuri iyi ndwara muri gereza ya Nyarugenge. Iyo biza kudushobokera bari kuduha imibare ya nyayo y'abamaze kwandura iseru muri gereza ndetse no mu bindi bice by'igihugu. Twashoboraga no kubabaza niba baramenye inkomoko y'indwara muri gereza nkuru ya Nyarugenge, byanaba ngombwa bakatubwira niba nta bantu imaze guhitana. Umwe mu bacungagereza ukorera imageragere yatubwiye ko abona abari barwaye iseru muri gereza bagenda barushaho gukira. Yabwiye ijwi ry'Amerika ko gereza yabo ibarura bagera muri 20 bakirwaye. Abafite abavandimwe babo bafungiye imageragere nabo batwemereye ko badaheruka kubasura ku minsi yagenwe bari basanzwe babasuraho. Bakemeza ko ubuyobozi bwa gereza nta makuru afatika bwabahaye uretse kubabwira ko gahunda yo gusura yabaye ihagaze. Mu ntangiriro z'uku kwezi, hari ku itariki ya mbere, umunyamakuru w'ijwi ry'Amerika agera mu marembo ya gereza ya Mageragere muri gahunda zisanzwe zo gusura abahafungiye. Umwe mu bacungagereza yavuze ko iyi gahunda yabaye ihagaze kuko hari ibibazo bari gukemura imbere muri iyo gereza. Uretse iseru muri iyi gereza, amakuru twamenye aremeza ko kuva mu kwezi kwa 11 na magingwa ya iseru yibasiye akarere ka Gisagara mu majyepfo y'u Rwanda. Ku gicamunsi cyo kuri uyu wa gatanu, ubuyobozi bw'ibitaro bya Kibirizi bwadusezeranije kuduha amakuru y'uburyo iseru ihagaze magingwa ya, ariko twarinze dutangaza iyi nkuru ntacyo baradutangariza.
umwe mu bakozi b'ibyo bitaro biri kwita ku barwayi Seru mu karere ka Gisagara yatubwiye ko hari bamwe mu barwayi bakiri mu kato. Avuga ko bahise bafata ingamba zo gukingira abatuye akarere kose no mu nkengero zako mu mugambi wo gukumira ikwirakwira ry'iyi ndwara. Umwe mu baganga yaduhaye ubutumwa bwemeza ko Iseru ari indwara mbi yandura byihuse kandi kanica cyane. Akemeza ko kubera ingamba zishyirwa mu gutanga inkingo Iseru idakunze kugaragara cyane. Umukozi mu nzego z'ubuvuzi yadusobanuriye ko Iseru ari indwara iterwa na virusi ikandurira mu matembabuzi binyuze mu gukoranaho kw'abantu. Uyirwaye akagaragaza ibimenyetso by'umuriro mwinshi, uduhera umubiri wose, kuruka no gucibwamo. Bagira ubusa ijwi rya Amerika i Kigali. Hagati aho ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima OMS ryatangaje mu kwezi kwa kabiri gushize ko abantu barenga 306,000 barwaye Iseru ku isi hose mu mwaka ushize w'2024. Biragaragaza ubwiyongere bwayo ku rugero rwa 79% ugereranije no mu mwaka w'2022. Muri uyu mwaka w'2022 OMS isobanura ko abantu 9,200,000 aribo barwaye Iseru, muri bo 136,216 yarabahitanye. Iyi ni radiyo ijwi ry'Amerika yumvikanira i Washington DC. Ijwi rya Amerika. Ba minisitiri b'ububanyi n'amahanga b'ibihugu 7 bya mbere bikize kurusha ibindi ku isi bari bateraniye muri Canada, bamaganye bivuye inyuma M23 n'intambara yo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri rusange. Barasaba inyeshyamba n'ingabo z'u Rwanda kuva mu bice byose bigaruriye no gushyigikira inzira y'ibiganiro bihuzwa n'umuryango wa Afurika y'Uburasirazuba n'umuryango wa Afurika y'Amajyepfo. Geoffrey Mutagoma aratubwira ibindi kuri iyi nkuru. Ibi bigaragara mu itangazo ryashyizwe ahagaragara na Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Rikubiyemo ingingo 6 z'ingenzi abaminisitiri b'Ububanyi n'Amahanga b'ibihugu 7 bikize kurusha ibindi ku isi baganiriyeho mu nama bagiriye Charlevoix mu ntara ya Quebec iri mu burasirazuba bwa Canada. Abitabiriye inama bavuze ko intambara ibera mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'imvururu zishamikiyeho biciye ukubiri n'amategeko mpuzamahanga n'arengera uburenganzira bwa muntu kandi vogera ubusugire bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nk'igihugu cyigenga. Baboneyeho gusaba umutwe wa M23 n'ingabo z'u Rwanda gukura ingabo mu bice by'uburasirazuba bw'igihugu bigaruriye. Bashimangiye kandi ko imitwe yose irebwa n'ubushyamirane bubera muri ako gace harimo M23 na FDLR bakwiye kwemerera umuryango wa Afurika y'Uburasirazuba n'uw'Amajyepfo mu bikorwa by'ubuhuza bigamije kurangiza intambara mu mahoro, kandi bakemerera abagore n'urubyiruko kugira uruhare muri ibi biganiro. Uretse mu karere k'ibiyaga bigari, abagize iyi nama bamaganye intambara ibera muri Sudani n'ibibazo yateje birimo gufata ku ngufu abakobwa n'abagore, imidugararo yateje inzara y'igikatu n'abaturage kuvanwa mu byabo ku rugero rutari rwabaho. Basabye impande zirebwa n'iyi ntambara kuyihagarika vuba na bwangu kandi zikemerera ibikorwa by'ubutabazi kugera ku bazahajwe nayo. Mu bindi iyi nama yemeje harimo ko ibihugu 7 bikize kurusha ibindi ku isi bishyigikiye byimazeyo igihugu cya Ukraine mu ntambara kirwana yo kurengera ubusugire, ubutavogerwa, ubwigenge bwacyo n'ukwishyira ukizana kw'abaturage. Bashimye ibikorwa bigamije kurangiza iyi ntambara mu nzira y'amahoro, by'umwihariko inama y'itariki 11 z'uku kwezi uyu mwaka yahuriwemo na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ukraine na Arabia Saudite. Bashimye ko Ukraine yemeye ko habaho uburyo bw'amahoro bwo kurangiza intambara, basaba Uburusiya nabwo kwerekeza muri uwo mujyo bwemera kurangiza intambara mu nzira y'amahoro ku buryo butaziguye. Iyi nama kandi yanaganiriye ku kibazo cy'amahoro n'umutekano mu burasirazuba bwo hagati. Abayigize bamaganye igitero Hamas yagabye kuri Israel tariki 7 z'ukwezi kwa 10 mwaka wa 2023, basaba ko imfungwa zose zafashwe n'umutwe wa Hamas muri Palestina zarekurwa. Bavuze kandi ku kibazo cy'umutekano mu bihugu bikikijwe n'inyanja ya Pasifika n'amakimbirane hagati y'Ubushinwa na Taiwan, bavuga ko akwiriye kubaho ubutavogerwa n'ubusugire bw'imipaka ku mpande zose. Ku byerekeye umutekano muri Haiti, ibihugu 7 bikize kurusha ibindi ku isi byashyigikiye ko Kenya yohereje ingabo zo gufasha kugarura umutekano, bishimangira ko bishyigikiye ubutegetsi bwa Haiti mu gusubiza igihugu mu nzira y'amahoro. Ijwi rya Amerika. Tukiri muri Canada, Minisitiri w'Intebe mushya Mark Carney yaraye ashyizeho guverinoma ye.
irimo umutegarugori Ariel Kayabaga ukomoka mu Burundi. Eugene Mukankusi araduha iyi nkuru. Depite Ariel Kayabaga yagizwe umuyobozi w'ibikorwa bya guverinoma mu nteko ishinga amategeko icyarimwe na minisitiri ushinzwe kuvugurura inzego za leta. Kayabaga ni umudepite wo mu ishyaka ry'abishyira bakizana mu gace ka London West mu ntara ya Ontario. Mbere yo kwinjira mu nteko yabaye muri njyanama y'umujyi wa London. Umwanya w'ubuyobozi w'ibikorwa bya guverinoma mu nteko ishinga amategeko awusimbuyeho Karina Gould wari wiyamamarije kuyoborera ishyaka ariko ntiyatsinda. Uyu ntiyagarutse muri guverinoma ya minisitiri w'intebe Carney. Abaminisitiri 18 bari muri guverinoma ya Justin Trudeau ntibagarutse muri guverinoma kubera ko bahisemo kutazitabira amatora ataha cyangwa ko Carney yabasimbuje abandi mu gihe arimo gushyiraho guverinoma igizwe n'umubare muto w'abaminisitiri. Kuri uyu wa gatanu nibwo Mark Carney na guverinoma ye barahiye. Nk'umuyobozi w'ibikorwa bya guverinoma, umutegarugori Ariel Kayabaga azaba ashinzwe guhuza ibikorwa by'ishyaka bya buri munsi no gucunga gahunda y'abanyamategeko, nubwo bishoboka ko ashobora kutazabona igihe gihagije cyo kubikurikirana mbere y'uko amatora rusange atumizwa. Guverinoma ya Mark Carney igizwe n'abaminisitiri bake ugereranije n'iya Justin Trudeau mu bijyanye n'uburinganire. Igizwe n'abagabo 13 n'abagore 11. Inshuti bakunzi b'Ijwi ry'Amerika, ibiganiro n'amakuru vya radio yanyu vyaba ibica ku radio canke ku mbuga ngurukana bumenyi murashobora kubikurikirana bice ku rubuga rwa WhatsApp twabashiriyeho kugira ngo biborohere kuronka amakuru agezweho ku mwanya ku mwanya. Ushaka kwinjira muri urwo rubuga ujya kuri Facebook yacu VOA Radio yacu cyangwa kuri web yacu wa3radio-yacu.com ukareba hari amabwiriza y'ukuntu wakwinjira muri urwo rubuga uciye kuri link cyangwa lien twahashyize. Mu rubuga rwa WhatsApp y'Ijwi ry'Amerika usoma amakuru gusa, nta bubasha ufise bwo kubona abarurimwo. Vyumvikana ko ukurubamwo ataco vyica ku mutekano wawe n'ibiri muri telefone yawe. Ijwi ry'Amerika ni radio yanyu. Turabizera nk'uko mutwizera. Mukomeje kumva radio Ijwi ry'Amerika ivugira Washington DC mu Kirundi n'Ikinyarwanda. Noneho tugeze kuri wa mwanya w'ikiganiro Iwanyu mu ntara. Iwanyu mu ntara. Tuyagire mwisanzuye ku Ijwi ry'Amerika. Ni kuva ku wa mbere gushika ku wa gatanu, kuva 7 gushika 7:30 z'umutaga. Iwanyu mu ntara, iwanyu mu ntara, iwanyu mu ntara. Nabibabwiraga mu ngingo nkuru, umuryango w'iterambere ry'ibihugu byo mu karere ka Afurika y'Amajyepfo SADC wafashe icyemezo cyo kuvana ingabo zawo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Uyu ni umwe mu myanzuro yavuye mu nama idasanzwe yahuje kuri uyu wa kane abategetsi b'ibihugu, yakozwe mu buryo bw'ikoranabuhanga. Inama yitabiriwe na Perezida wa Kongo Felix Antoine Tshisekedi Temistokle Mutijima. Ni inama yitabiriwe n'abategetsi bahagarariye ibihugu 15 kuri 16 bihuriye mu muryango SADC. Igihugu cya Komore nicyo kitaserukiwe muri iyi nama. Ba Perezida Emerson Mnangagwa wa Zimbabwe, Samia Suluhu Hassan wa Tanzania, Hakainde Hichilema wa Zambia, Duma Gideon Boka wa Botswana, Felix Antoine Tshisekedi wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, Cyril Ramaphosa wa Afrika y'Epfo, Andry Rajoelina wa Madagascar, Daniel Francisco Chapo wa Mozambique na Nangolo Mbumba wa Namibia nibo bakuru b'ibihugu bitabiriye inama. Ni mu gihe ibihugu bya Lesotho, Eswatini, Malawi, ibirwa bya Maurice na Angola byo byaserukiwe n'abategetsi bo ku rwego rwa ba minisitiri, naho ibirwa bya Seychelles byo biserukirwa na ambasaderi w'iki gihugu muri Afrika y'Epfo Claude Moller. Umwanzuro wa 10 mwigera muri 19 yemejwe n'aba bategetsi ni ugaruka ku kurangiza ubutumwa bwa SADC muri Kongo Samidi Arasi. Agaruka kuri uyu mwanzuro, Perezida Emerson Mnangagwa uyoboye SADC yagize ati: This extraordinary summit iyi nama idasanzwe ya SADC ifashe umwanzuro ukomeye wo kuvana ubutumwa bwacu mu burasirazuba bwa Kongo. Tugomba kwihutisha ishyirwa mu ngiro ry'imyanzuro yafatiwe mu nama ihuriweho yahuje SADC na EAC. Iyo irimo guhuza ibiganiro byo kugarura amahoro bya Rwanda n'ibya Nairobi. Hakabamo kandi ko ibiganiro ariyo nzira nyamukuru izageza abaturage ba Kongo ku mahoro arambye.
mu gihe ubutumwa bwacu bwinjiye mu cyiciro cyo gucyurwa turahamagarira ko hakomeza ubufatanye mu gufasha icyurwa mu ituze ry'abasirikare bacu bose n'ibikoresho byacu byose. Iyi nama kandi yanzuye ko umuryango wa SADC ugitsimbaraye ku bushake bwawo bwo gukemura amakimbirane mu burasirazuba bwa Kongo, bityo kuzakomeza gushyigikira imigambi igamije amahoro arambye n'umutekano muri iki gice cya Kongo hagendewe ku masezerano yo gutabarana y'ibihugu binyamuryango bya SADC yo mu 2003. Abakuru b'ibihugu binyamuryango bya SADC muri iyi nama bongeye gushimangira ko bazakomeza gushyigikira Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu kurengera ubwigenge, ubusugire, ubutavogerwa bw'imipaka yayo, amahoro n'umutekano birama ndetse n'iterambere ryayo. Bashimangiye kandi ko hakenewe igisubizo kivuye mu nzira za politiki na diplomasi kandi kigizwemo uruhare n'impande zose zirebwa n'iyi ntambara kugira ngo amahoro, umutekano n'ituze bigaruke mu burasirazuba bwa Kongo. Ingabo zari mu butumwa bw'umuryango SADC muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo (SAMIDRC) zoherejwe muri iki gihugu mu kwa 12 kwa 2023 byari mu rwego rwo gufasha leta ya Kongo nk'umunyamuryango wa SADC kugarukana amahoro n'umutekano mu ntambara ihanganyemo n'umutwe wa M23. Mu kwa mbere k'uyu mwaka igihugu cya Afurika y'Epfo cyatakarije abasirikare 14 muri iyi ntambara. Benshi muri aba bari aboherejwe muri ubu butumwa bwa SAMIDRC, ariko harimo na babiri bari mu butumwa bwo kubungabunga amahoro bwa Loni muri Kongo. Igihugu cya Malawi nacyo cyahatakarije abasirikare 3 bari mu butumwa bwa SADC muri Kongo. Abategetsi ntibatomora ingano y'abasirikare bose bari bagize SAMIDRC, barimo n'aboherejwe na Tanzania, ariko abenshi bari ab'Afurika y'Epfo babarirwa mu basirikare 1000. Umwanzuro wo gusoza ubutumwa bwa SADC muri Kongo uje mu gihe muri Afurika y'Epfo akamo k'abasaba ko ingabo z'iki gihugu zikiri muri Kongo zacyurwa gakomeza kwiyongera. Amakuru avuga ko izi ngabo zafungiwe mu kigo cyazo Igoma n'abarwanyi b'umutwe wa M23. Kuva mu kwa mbere k'uyu mwaka ku muvuduko udasanzwe, umutwe wa M23 ukomeje kwigarurira byinshi mu bice by'akarere k'uburasirazuba bwa Kongo gakize ku mabuye y'agaciro birimo n'imijyi ya Goma na Bukavu, imirwa mikuru y'intara za Kivu ya ruguru n'Epfo. Iyi nama y'abakuru b'ibihugu bya SADC ibaye nyuma y'umunsi umwe igihugu cya Angola nk'umuhuza gitangaje ko ibiganiro bigamije amahoro hagati ya leta ya Kongo n'inyeshyamba za M23 zivugwaho gufashwa n'u Rwanda bizatangira mu cyumweru gitaha. Ibiro bya perezida wa Angola kuri uyu wa gatatu byari byatangaje ko ibiganiro hagati ya guverinoma ya Kongo n'inyeshyamba za M23 bizatangira ku wa gatatu w'icyumweru gitaha bikabera i Rwanda. Iri tangazo rya Perezidansi ya Angola ryaje rikurikira inama yari yahuje ba Perezida Joao Lourenço wa Angola na Perezida Felix Tshisekedi wa Kongo wari waranze kuganira na M23 nk'uko byasabwaga n'u Rwanda. Mu itangazo washyize ahagaragara kuri uyu wa kane, umutwe wa M23 wagaragaje ko wishimiye ibi biganiro by'imbona nkubone na leta ya Kongo, nyamara usaba itsinda ry'abahuza ko basaba Perezida Tshisekedi kugaragaza ubushake mu ruhame nta guca ku ruhande ko yemera kuganira nawo. M23 kandi yasabye umuhuza gutumira abarebwa n'ibi biganiro ku mugaragaro bakanamenyesha ibizagenderwaho, kuko kugeza ubu uwo mutwe uvuga ko utarabona ubutumire buhamagara mu biganiro uretse itangazo ryashyizwe ku ipaji ya Facebook ya Perezidansi ya Angola. Raporo y'impuguke za Loni ivuga ko u Rwanda rugifite abasirikare 4,000 mu burasirazuba bwa Kongo aho bafasha M23 mu ntambara z'inyeshyamba zihanganyemo n'igisirikare cya leta ya Kongo FARDC nabo bafatanya. U Rwanda ariko ibyo rurabihakana. Urakoze Temistokle Mutijima. Perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye yahamagariye abarundi baba mu mahanga kugira uruhare mu iterambere ry'igihugu. Umwe mu bitabiriye iyo mpuruza ni Alphonse Nahimana utuye mu gihugu cya Canada washinze ishyirahamwe ryitwa NCDP, Niragira Community Development Project, rifasha abanyagihugu guhinga kijyambere bongera umusaruro. Ishyirahamwe rimaze gushinga imizi mu ntara zigera ku 8 z'igihugu. Navuganye na Engineer Agronome Mark Ndayimirije, umuvugizi w'iryo shyirahamwe NCDP, atangira ambwira amavu n'amavuko yaryo. Iryo shyirahamwe NCDP ryashinzwe n'umuntu yitwa Nahimana Alphonse, akaba asanzwe aba muri Toronto muri Canada. Yarishinze muri 2015, ubu akaba ariko ryabaye imyaka 10 rishinzwe. Rero ubu yakurikiye icyumviro cy'umukuru w'igihugu yaje kubagendera muri Canada avuga ati garuka muteze imbere ho mwasize uruzogi. Rero nawe yaciye aza gushinga iryo shyirahamwe avuga ati rero hamwe navuka nasiga uruzogi mbere ko nagize imana ngatera imbere, nta kuntu nogaruka gufasha bamwe bene wacu nakura mbona. Niho yaciye ashinga iryo shyirahamwe rya NCDP akoresheje izina rya segekuruza wiwe. Hama Barundi rero benshi bagiye baraboneka ko ariko arakora, rero baciye baza baravuga bati natwe turashaka gukora nkuko natwe twabonye mukora iwanyu.
ubu rero harageze ama NCDP ashika mu ntara nka 7-8 rero usanga zimwe zitwa amazina atandukanye zitwa nka NCDP Ndibatira Igitega, hariho NCDP Nahayo, amazina atandukanye umwe wese bivanye n'iyo avuka acaza arashira kwirindi zina ryiwe. Kugira ngo abatwumva basobanukirwe neza n'iri shyirahamwe ryanyu mu bikorwa mushyira imbere iyo mwigisha abantu guhinga no kongera umusaruro, bahinga bate, bahinga iki? Mu bikorwa dushira imbere harimo kwigisha abarimyi kwihingurira umwavu w'ikirundi bakoresheje ibyo bita ibyatsi bitandukanye mugabo birimo ivyunyunyu igiterwa kiba gikeneye, na cane cane tukaraba yuko dufise ivyunyunyu byitwa NPK, ni kuvuga azote, phosphore, potassium, ni kuvuga ni ivyunyunyu bikuru igiterwa kiba gikeneye. Aho rero kubera umwavu ari nkenerwa kugira umuntu ashobore kwimbura, ivyo wese twarabishize imbere cyane kugira ngo naho yokoresha umwavu w'ikizungu, ariko umwavu w'ikizungu ari nk'umwambiro ube muke cyane kugira ngo isi yimbuke umwanya munini. Hanyuma turabigisha rero n'ibijanye no kugwiza imivyaro y'ibitoki na cane cane bitanga umusaruro, haba nk'ubumara amasenga, ibisahira, ivyarubone, hama tukaca rero uwo mwavu rero barawushira ku biharagi no ku bigori hamwe no ku biraya. Turaba na cane cane biterwa bitumwa bironderwa cyane ku isoko kugira ngo naba abanywanyi bo ma koperative nabo bashobore kuronka ivyo bafungura, bongeye baronke n'ivyo basarurira isoko. None se wambwiraga yuko muri mu ntara zitandukanye, tuvuge hari Muramvya, hari Ngozi, hari Makamba, hari Ruyigi, hari Bururi, hari na Muramvya nyirizina, birumvikana kubera ko niho byatangiriye. Iyo muhitamo intara mushingamo iyindi koperative, muyihitamo mukurikije ibyera cyane muri iyo ntara cyangwa se mufata n'ibyera ahandi mukabariho mu bijyana? Ni ukuvuga ibyo dukora tumaze kubikorera Muramvya barabishize ku ngurukana bumenyi, abarundi benshi barabibona nko ku ma YouTube. Hanyuma abantu rero bava mu ntara zitandukanye bonyene baca bavuga bati natwe, bakaturondera bakavuga ati natwe turashaka bijya bintu mwakoze hariya, muze kuturabira isi y'iwacu ivyo ibiterwa bisanzwe bihakunda. Nimba ari mu ntara y'Imbo, ni ukuvuga yuko naho duca tugerageza kuraba, turi kumwe n'abahinga batandukanye bagerageza kwiga isi yo muri ako karere bakoranye n'abarimyi bo muri ako karere, bati aha hakunda ibi. Tugeze mu ahantu mu intara y'Imbo naho duti harakunda ibitoki cyane, turabishira kw'ingufu. Ari ahantu naho tubona yuko hakunda ibitunguru, ukuvuga wa mwavu turaheza naho tukawushira imbere mu gutera ibitunguru bizozana umusaruro. Ni ukuvuga umwavu w'ikirundi tubigisha, umwavu hariho hose, naho biravana n'ibyatsi by'ubwoko kanaka twasanze, dushobora tugerageza gukoresha ibyo kugira ngo bishobore kuzana vya vyunyunyu bikenewe. Ibitahari naho tukagerageza kuvyongereza turavye ibihari canke ivyo dushobora kuzanamwo kugira ngo uwo mwavu tuhe akanovera gakwiye. None se mbwira Engineer Marc Ndayimirije, kuva iyi NCDP yatangira ashize imyaka 10 mwigisha abanyagihugu guhinga no kongera umusaruro, murabona umusaruro wariyongereye ku kihe kigero ku buryo mwavuga muti ababikoze bashoboye kwihaza, basagurira amasoko ku buryo n'inzara ntaho yamenera? Kuva aho tubitanguriye uravye nk'imirima yabo ukuntu isigaye isa, hariho abantu n'umwavu w'ikizungu ubu batakibona yuko ari ingorane kuri bo. Nuravye n'ibigori baba bafise, abarimyi turabona yuko umwimbu washoboye kwiyongera ku bice birenga 60%, meme na 70%. Marc Ndayimirije, umuvugizi wa NCDP mu gihugu cy'u Burundi, ndagushimiye cyane kubw'akakanyu uhaye Ijwi ry'Amerika. Murakoze. Ikiganiro c'abakenyezi, aho abagore bavuga ubuzima bwabo n'imibereho yabo n'ingene bafasha imiryango yabo n'uko biteza imbere ubwabo. Ikiganiro c'abakenyezi ni ku Ijwi ry'Amerika.
Mu Burundi abagore bavuye mu byabo mu ntara za Bujumbura na Rumonge kubera ihindagurika ry'ibihe barasaba leta kubabonera aho batura hakwiye. Bamwe bavuga ko kubera kuba ahantu hameze nko ku gasozi bahabonera isanganya zirimo guhohoterwa n'abagabo. Ni inkuru Ijwi ry'Amerika bateguriye yifashishije inshuti zayo mu Burundi. Muragizwaho na Thierry Vendayishimiye. Umwana wawe ariko arumva ivyo uri muri murakora ntihajya rero usanga umugabo atangiye kujya hanze ko niyo kuyangarira ikira misi uguma umubwira ngo abana cabizana ikibazo kacibizana mubano mubi mu nzu hagati y'umugore n'umugabo. Aba ni bamwe mu bakenyezi bari mu miryango leta yakuye mu bimbi ibajana mu ntara ya Cibitoke bavuga ko bagifise ibibazo biharije mu ngo. Abakunzi b'Ijwi ry'Amerika habashitse muri site Gateri batubwira ko iyo site yubakishije amahema, imiryango yahawe uburaro bivanye n'igitigiri c'abayigize. Ku vyerekeye imiterere y'ayo mazu y'amahema hari abafise izipima metero kwadrato 3, abandi zisununuye gato ku buryo hovamwe ibyumba by'uburaro bw'abana n'abavyeyi. Ibyo byumba bitandukanywa n'ihema ribigaburamo hagati. Iryo naryo uri nyuma yaryo ushobora kubona ibyo gitwa ko rikingiriye. Ari naco gituma aba bakenyezi bavuga ko kubaka ingo ziramara ikibazo. Urabona umugabo n'umugore ntimushobora gukora amabanga yabubatse n'akari karabona ivyo muri kumarakora cyangwa umwana wawe ariko arumva ivyo uri muri murakora ntihajya rero usanga umugabo atangiye kujya hanze ko niyo kuyangarira ikira misi uguma umubwira ngo abana cabizana ikibazo kacibizana mubano mubi mu nzu hagati y'umugore n'umugabo. Abo bakanyura bona ntibiborohera twebwe turanasaza ihema wihindukize natse ndi hajya ndakumva none wumva baryama gute barakwiye uburaro bukwiye erega umubiri uragoye araraba kugena ari buhindukire mu bana akabona biragoye. Aba bakenyezi bisanga bariko barahohoterwa nabo bubakanye kubera ubu bukene bw'uburaro. Umwe mu bimuwe bakugwa muri site Gisagara Ininahazwe Ninete umukenyezi akiri muto w'abana 3 avuga ingene umugabo adasubira kwitaho gutanga ibitunga umuryango. Ntushobora kumuha imisi 2-3 ngo akwihanganire niamore mcatangura kukwimirasi ngo wowe kuransabirasiyo je ivyo ndagusaba ukabinyima umubano utangura kuba nabi umugore na ucujyahe kuri twebwe rero tutarana ronka n'ukuntu tutangura kurondera cyabitugora. Ivyo biruko mu gihe atamikoro bafise kuko atamatongo bararonswa yo kurimamwo kuko nayo bakuwemwo babojijwe kuyasubiramwo. Manirama Jacqueline n'uyundi mukenyezi akiri muto yomowe n'imyuzurira muri Kinyinya ya 2 muri zone Gatumba wasigura ko n'ubworozi bw'ibitungwa bito bito yahora akora bwahagaze ku kubura ikibanza cabwo kubera ahantu ari hato urashaka kugura inkoko kubera zitisanzura aho ziba kandi zafite no zitembera nyene hagutse ukazusanga zanapfuye. Ushobora kuzishira ngaho impande y'umuriro aho wazubakiye wa muriro ukazimera nabi ushaka kugira ingorane. Nk'akarero burya mu mavu yaha yararanguye inkoko kwa 3 aranguye inkoko 5 ushaka kwa 3 nkubu hamaze gupfa 2 kubera zitisanzura aho zirara. Muri rusange abakenyezi bari mu bakogwa ko n'ingaruka mbi zivuye kwihindagurika ry'ibihe kuruta abagabo. Bivugwa na Renilde Masunzu arongoye ishirahamwe ry'abakenyezi igishinze gukingira ibidukikije mu Burundi AFEB mu mpfunyapfunyo. Umukenyezi ajejwe ivyo byose bizana gufasha umuryango. Nshaka kuvuga ko ari warima habaye uruzuba canke umwuzurira w'inzuzi urumva homberamo. Turavye nka Tanganyika ngene vyagenze murabona abantu barataye izabo baragenda kurondera ahantu hatatwawe. Ivyo byose bituma umukenyezi agwa kutwana twiwe akabura nica bagaburira. Kukaba nkako abakenyezi bahuye n'isenyagurika ry'umusozi ku mutumba wa Gabaniro muri komine ya Muhuta mu ntara ya Rumonge mu kwezi kwa 4 k'umwaka uheze bavuganye n'abakunzi b'Ijwi ry'Amerika bavuga ko batarasubira kuronka mikoro kugira ngo bigwaneko. Ni mu gihe nabo leta yari yabanje kubirabegeranirije ku mashure y'imyuga yo mu Gitaza. Inyuma y'ikiringo gito yabahaye amafaranga y'amezi 3 yo gukota amazu. Kuvyerekeye imibereho yabo nyezina abakenyezi bavuga ko bahora bifashisha amafaranga baziganya mu bivuye mu ndimiro. Muri kino gihe batagira aho barima basigura ko atamikoro kugira ngo bashobore gusanasana imiryango yabo. Urakoze Thierry Vendayishimiye. Hano dusoreje aya makuru y'Iwanyu mu Ntara mwakoze kudutega amatwi. Dukomeje kandi gahunda gushigashira umuco karande n'ururimi gakondo. Dore umugani uyu munsi umugore mwiza
asegura inkokora inkoko zikarinda zibika. Umunsi mwiza, mwari kumwe na Venuste Nshimiyimana. radiyo ijwi ry'Amerika mu Kirundi n'Ikinyarwanda. Turi no kuri Facebook na YouTube radiyo yacu VOA. Mu kanya gato cyane murumva ikiganiro cy'umuziki. Mugire weekend nziza, murakarama.